Ve la benedizion che Mosè, om di Diu, ur à dade ai fîs di Israel prin di murî. Al disè: Il Signôr al è vignût jù dal Sinai, di Seir si è pandût par lôr sul ôr dal cîl. Al à sflameât de mont di Paran. Par lôr al è vignût dopo des convignis di Cades, dal disot fintramai a li clevis. Sigûr che lui al ten al popui, al à tes sôs mans ducj i sants, biel che lôr che a 'nd pas sot di te a scoltin lis tôs peraulis. Une leç nus à ordenade Mosè, une ereditât e je l'assemblee di Jacop. E àn vût un re in Jesurun, cuant che si son dâts dongje i sorestants dal popul, dutis insiemi lis tribûs di Israel. Ruben, che al vivi e che nol mueri, e che vivi ancje la grampe dai siei oms. Ve ce che al à dit par Giude: Scolte, Signôr, la vôs di Giude, e menilu viers dal so popul, lis sôs mans che a difindin i siei dirits, e ven a dâi une man cuintri dai siei nemîs. Par Levi al à dite: Dai a Levi i tiei Tumins e i tiei Urim, al om che tu tu âs a grât, dopo di vêlu metût a li provis a Masse e di jessite cjapade cun lui a lis aghis di Meribe. Al dîs di so pari e di sô mari: Jo no ju ai vidûts grant. Lui che i siei fradis no ju cognòs plui e che nol sa cui che a son i siei fîs. Lôr a àn metude in vore la tô peraule e a tegnin cont dal to pat. A insegnin a Jacop i tiei ordins e la tô leç a Israel. E fasin lâ sù l'incens fin tes tôs narilis e a metin un sacrifici sul to altâr. Benedìs, Signôr, la sô vore, e vei a grât la vore des sôs mans. Creve i flancs dai siei nemîs e di chei che lu àn in asse, che no tornin a dâ di ca. Par Beniamin al à dite: Preferît dal Signôr, al polse sigûr dongje di lui, l'Altissim lu pare par simpri e al vîf jenfri i siei braçs. Par Josef al à dite: La sô tiere il Signôr la benedìs, par lui il miei de rosade dal cîl e dal abìs sot tiere. Il miei di ce che al fâs cressi il soreli, di ce che al bute fûr a ogni lune. Lis primiziis des monts vie lenonis, il miôr des culinis di une volte, il miôr de tiere di ce che produs, il ben volê di chel che al è stât al baraçâr, che al vegni sul cjâf di Josef, sul cjâf dal prin di ducj i siei fradis. Tant che il prin nassût dal taur, a lui la glorie, i siei cuars a son di bufal, al frontarà parie ducj i popui, ducj insiemi, fin tai confins dal mont. Cussì a son i miârs, i miârs di Efraim, cussì a son i miârs di Manasse. Par Zabulon al à dite: Che tu vedis fortune, Zabulon, tes tôs spedizions, e tu, Issacar, tes tôs tendis. Su la mont che i popui a vegnin a preâ, a ufrîsi in sacrifici di justizie, parcè che a àn gole de bondance dal mâr e dai tesaurs platâts sot dal savalon. Par Gad al à dite: Benedet seial chel che al slargje Gad, Al polse tant che une leonesse, al à sbregât braç, muse e cjâf. Po dopo si à tignût par se lis primiziis e al à viodût che i tocjave une part di caporion. Al è vignût come sorestant dal popul, dopo di vê cirude la justizie dal Signôr e i siei ordins in merit a Israel. Par Dan al à dite: Dan al è un leon zovin, che al cjape la corse di Basan. Par Neftali al à dite: Neftali, cjamât di ogni sorte di ben, colmât des benedizions dal Signôr, al cjape paronance da la mont e dal misdì. Par Aser al à dite: Benedet seial Aser plui di ducj i toi fîs, che al sedi tratât miei che no i siei fradis, e che al meti in muel il pît tal vuel. I tiei clostris che a sedin di fier e di bronç, e che la tô sigurece e duri tant che i tiei dîs. No 'nd è un avuâl dal Diu di Jesurun. Al cjavalcje i cîi par dâti jutori, e i nûi te sô maiestât. Il Diu di une volte al è il to ripâr, ca jù al è lui il braç eterno, che al fâs cori denant di te il nemì. E al è lui che al dîs: Sdrume jù. Israel al vîf sigûr. La risultive di Jacop e je metude a part, par une tiere di forment e di vin. E ancje il cîl al fâs colâ la rosade. Fortunât tu, Israel, cui isal mo come te, popul vincitôr? Intal Signôr al è il scût che ti pare, la spade che ti fâs vinci. I tiei nemîs a volaressin ruvinâti, ma tu tu sfracaiarâs la lôr schene.